waiting for your call. I'm sick, call I'm angry, call I'm desperate for your voice. Listening to the song we used to sing in the car. Do you remember Butterfly, early summer? It's playing on repeat, just like when we would. Hola, em dic Laia. Fa 2 anys i 9 mesos que estic amb un noi de Màlaga. El vaig conèixer per internet i encara que estem junts, el veig una vegada cada 2 mesos i cada dia és millor. I tot gràcies a la comunicació que ens facilita internet. Hola, em dic Roser, tinc 16 anys i fa uns mesos la gent va començar a dir-me que m'estic obsessionant amb el meu cos, que estic molt prima, però jo segueixo pensant que estic grassa. Encara em queda aprimar-me uns quilos més per aconseguir el meu somni, ser model. The horizon now as dark as the crimes that brought them here. My impending drive, foolish action costs. Achilles has come, 1,000 sails approaching, sent here in her name to reclaim the one I stole and destroy the desire to all the pain surrounding me. Storms will arise. Life's like this. That's the way it is. 'Cause life's like this. Una altra oferta de treball denegada. Hola, em dic Clàudia, tinc 20 anys i la crisi m'està matant. Porto mig any a l'atur i 2 mesos que jo no puc pagar-me l'alquiler. Así nunca tendrás amigos. Con lo fea que eres, madre de Dios. Eres una patá. Tot això és mentida. Hola, em dic Sara i tinc 17 anys. En tota la meva vida no he tingut mai amics, però fa uns mesos vaig trobar per internet unes amigues que em fan riure cada dia i a poc vaig aconseguint sortir endavant. Ara sóc una persona feliç. I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. I'm so rushed off my feet, looking for Gordon Street. So much I need to say. I'm sorry that it's on her wedding day, 'cause she's so right for me. Her daddy disagrees. He's always hated me because I never got a G.O.B. 'Cause she's mine.